Коми культура шӧринын таво сизимӧдысь нин нуӧдӧны «Кӧні, кор, мый» ворсӧм. Медводдзаысь тӧдысьяс юрвемъясӧ песісны 2009-ӧд воын. Сэсся ыджыд коставлӧм бӧрын бара на заводитісны ворсны 2017-ӧдын. И тайӧысьсӧ быд во на нуӧдсьӧ. Бур лун, ёртъяс! Зэв нимкодь аддзыны тіянӧс Коми культура шӧринын. Ми бара ворсам «Кор, кӧні, мыйысь». Ворсӧм юкӧма куим пельӧ. Кык ворсӧм бӧрын паныдасьӧны тшӧтш финалистъяс. Медводдза турас вермисны Коми йӧзӧдчан керкаса ас йӧз да Сыкт-Комтив чук, тайӧ шылада драма театр. Ӧні мӧд турас ворсӧны квайт команда. 33-ӧд школаысь велӧдысьяс котыртчисны «Сярганъяс» чукӧрӧ, Кулӧмдін районса образование юкӧнсаяс «Шонді бандаӧ». Водзӧ Коми национальнӧй гимназия, «Кошка-кань» юргансаяс, Сыктывкарса сборнӧй «Кодзув» котыр, Кӧрткерӧсса землячествоса «Кӧрт тусьяс» команда. Колӧ вочавидзны 12 юалӧм вылӧ, вочакывъяс гижӧны кабала вылӧ, мед эз ло помкывсӧ вежӧмыс. Командаяс сьӧрсьӧн-бӧрсьӧн висьталӧны вочакывнысӧ. Кодлӧн вочакывйыс стӧч, сылы сетсьӧ балл. И сідз дурпоп бергалӧ, ворсӧм заводитчӧ. Сыктывкарса Коми культура шӧринӧн веськӧдлысь Ольга Камаева. Сійӧс дасьтывлісны керкалӧн нывбаба юкӧнын. Медым сійӧ уджаліс, колӧ мӧлӧт, а кор сійӧ ловзьӧ, то кылӧ жыннян, колокол шы. Мый тайӧ? Командаяс вочавидзисны: изки, укват, потан, кысян емъяс, кулич. Вочакывсӧ эз тӧд некод, вӧлӧмкӧ, тайӧ брунган. Коми Республикаса национальнӧй политика министерствоын уджалысь Андрей Терентьев. Тайӧс он ньӧб вузасянінысь, он аддзы ни вӧрысь, ни ваысь, но пӧшти быд морт тайӧс сёйліс. Мый тайӧ? Вочавидзӧ Елена Литошкина. Думайтам, да, мам морӧс йӧл. Гӧгӧрвоана. «Шонді банда». Гӧгӧрвоана. Коми национальнӧй гимназия. Миян сэтшӧм жӧ вочавидзӧ: мам йӧв. «Кошка-кань». А ме чайта, мый тайӧ зырым. «Кодзув» котыр. Вочавидзас Татьяна. Ме чайта, тайӧ мам йӧв. «Кӧрт тусьяс». Ми тоже креативитім. Татӧн ещӧ шутка, мый озыръяс пӧ сійӧс шыблалӧны, а гӧльяс пӧ чукӧртӧны. Ну, в общем, зырым. Гӧгӧрвоана. Вочакывйыс — мам йӧв. Коми кывйын сылӧн уна ним. Зверь нальк, шмака кольк, пон пуш, катша попыль, катша бач, гынмач, гыммач. Мый тайӧ? «Сярганъяс». Ну, вочавидзӧны, ми думайтам, мый тайӧ ячмень. Гӧгӧрвоана. «Шонді банда». Ячмень на глазок. Гӧгӧрвоана. Коми национальнӧй гимназия. Миян сэтшӧм жӧ вочавидзӧм: ячмень, пон пуш, син вылын петӧ. «Кошка-кань». Миян, конечно, абу татшӧм ответ. Тэ ставныд, да, ог висьтав. Тшак дождевик. Гӧгӧрвоана. «Кодзув» котыр. Миян вочавидзӧм, да, ми чайтам, мый тайӧ эз на тшак. Дождевик. Миян тшак. Гӧгӧрвоана. Вочакывйыс Гриб-дождевик. Зэра тшак. Нӧдӧ челядьлы «Би кинь» журналлӧн шӧр редактор Алёна Нестерова. Кӧрт гумла вылын чань кок туй. Мый тайӧ? Некод эз тӧдмав, вӧлӧмкӧ, тайӧ кӧвдум. Коми кывлӧн кыввор озырмӧдӧны выль кывъяс, неологизмъяс. Шуам, оланпас, закон, енби, талант, вирби, страсть да сідз водзӧ. Кыдзи вуджӧдчӧ гӧрддзым кыв? Подсказка пыдди вӧлі: тайӧ пӧ компьютернӧй термин, но флешка кыв некод эз тӧдмав. Юасьӧ Сыктывкарса коми культура шӧринын зільысь Наталья Гонтарук. Комияс пырджык тывсӧ кыисны асьныс. Кӧвсӧ дасьтылісны пышысь да шабдіысь. Пышсӧ да шабдісӧ тшӧкыдджыка ковмыліс ньӧбны. Юалӧм. Кутшӧм быдмӧгӧн комияс вӧдитчисны тыв кыигӧн, кор пышыс эз вӧв? Сярганъяс. Вочавидзӧ Юлия Чувьюрова. Ми думайтам, петшӧрысь. Шондібанда. Вочавидзӧ Екатерина Парина. Ми чайтам, мый тайӧ петшӧр. Коми национальнӧй гимназия. Миян вочавидзӧ Елена Михайловна. Ми тшӧтш чайтам, мый тайӧ петшӧр. Кошкакань. Коді вочавидзӧ? Конечно, петшӧр. Кочӧр коді? Но, петшӧр, дерт, мый ещӧ. Кӧртусьяс. Вочавидзӧ Александра Габова. А миян вӧлі петшӧр да вежим пули. Вочакыв: водзын пыш пыдди вӧдитчылісны петшӧрӧн. Коми Республикаса искусствояс гимназияын коми кыв велӧдысь юасьӧ Лидия Яковлевна Зварич. Тайӧ пусӧ шулісны куль пуӧн, куль — васа, чӧрт, дьявол. Абу тыр сюсь мортӧс нимтылісны, мыйкӧ сэні пу-плеш. Вӧтасьны тайӧ пусӧ матысса мортлӧн кулӧм водзӧ. Кутшӧм пу йылысь сёрни? Пӧшти став командаыс шуис пипу, некод эз тӧдмав, тайӧ вӧлӧм льӧмпу. Мунам водзӧ. 11-ӧд юалӧм. Доныс 200 шайт. Юасьӧ фольклор туялысь, филологияса кандидат, кыв, литература да история институтса уджалысь Микол Ӧльӧш Рассыхаев. Порсь генерал коми мойдын шӧр герой Иван Буслан вӧлі локтӧ служба вылысь гортӧ. Воис сиктӧ, вӧзйысис узьны ӧти ордӧ, мӧд ордӧ, некод эз лэдз. Сэсся кушӧдз воис. Кӧзяин и лэдзис, вердіс да паччӧр сэрегӧ воттӧдіс. Юалӧм. Гӧгӧрвоӧдӧй, мый сэтшӧмыс куш? Сярганъяс. Ну, ми чайтам, мый тайӧ вӧр керка. Вӧр керка. Шондібанда. Ми чайтам, тайӧ мӧдар югыда. Коми национальнӧй гимназия. А ми думайтім, мый порсь вӧсняліс. Кошкакань. Ми думайтам, мый тайӧ окраина. Сикт. Сідзи тіян гижӧма. Кодзув котыр. Но ми пӧлӧн, мый тайӧ вермас лоны ожгу, но ми гижим, мый тайӧ пывсян. Пывсян. Кӧрттусьяс. Ми чайтам, мый кушӧдз воис, сідзкӧ куліс. Сідзкӧ куліс. Вочакыв. Куш — тайӧ вӧв вежлалан станция, Ямская станция. Витӧд юалӧм. Витӧд юалӧм, доныс 100 шайт. Юасьӧ Сыктывкарса коми культура шӧринын уджалысь Анна Ульянова. Коми-пермякъяслӧн тайӧ шусис дюттян. Коми-пермякъяслӧн тайӧ шусис дюттян. Комияслӧн тайӧс тшӧтш вӧчлісны. Кӧнкӧ йи кылалігӧн, кӧнкӧ Ыджыд лун дырйи, кӧнкӧ Радольнича дырйи. Мый йылысь мунӧ сёрни? Ми думайтам, сувтӧдісны гыдсанъяс ыджыд качель пӧвйӧн. «Шондібан», да? Миян мӧвпным гыдсан, качель, качель. Коми национальнӧй гимназия. Но ми думайтам, мый тайӧ чукӧртӧм, найӧ чукӧртісны пестикъяс и пӧжалісны пирогъяс. А мый тіян гижӧма? Пирожки из пестиков. «Кошка кань». Но ми думайтам, мый тайӧ куття. Куття. Кодзув котыр. Таня, Таня, вӧчӧй. Ми думаем, тайӧ качель, качель. Ми чайтам, мый тайӧ куття рок. Вочакыв — качай, гыдсан. Юасьӧ «Чушканзі» журналса шӧр редактор Анжелика Елфимова. 1952-ӧд вося лӧддза-номъя тӧлысьӧ Сыктывкарын восьтӧмаӧсь кык судта выль пристань. Улысас меститчӧма посни челядя мамъяслы жыр, выльӧн петӧм журнал-газетъяса гӧрд пельӧс, бурдӧдчанін, буфет. Юалӧм. А мый вӧлі мӧд судтаас? Вочавидзас Алексей Семяшкин. Ми чайтам, мый сійӧ вӧлі гостиница, то есть узьлаліс, и тшӧтш жӧ вӧлі кино петкӧдлісны. Узьланін, кино. Гӧгӧрвоана. «Шондібан», да? Узян жыръяс. Узян жыръяс. Миян гижӧма морт туй керка. Морт туй керка. «Кошка кань». А миян гижӧма ресторан. Кодзув котыр. Но ми чайтам, мый тайӧ сэні вӧлі танцплощадка. Танцплощадка. Кӧрттусьяс. Библиотека. Выль пристаньын мӧд судтаас вӧлі восьтӧма 50 морт вылӧ туй морт керка. Гостиница. Мӧд юалӧм, доныс 100 шайт. Юасьӧ «Чушканзі» журналса шӧр редактор Анжелика Елфимова. 1886-ӧд вося вӧльгым тӧлысь 12-ӧд лунӧ Усть-Сысольскса земскӧй управалӧн водзмӧстчӧмӧн Югдін, Великий Устюг да Усть-Сысольск костын сувтӧдӧмаӧсь 9000 сюръя. Мыйла? Ми чайтам, мый тайӧ нюжӧдісны би, пӧнаръяс пукталісны. Нюжӧдісны би, пӧнаръяс. Би сюръяяс. Би сюръяяс. Коми национальнӧй гимназия. Ми чайтам, мый пасъялісны туй ӧтлалӧм могысь. Ну, то есть кык уезд сэні ӧтлалісны сэки. Ӧтлаын вӧлі. И вӧчисны туй. «Кошка кань». Но ми чайтам, мый телеграф. Сюръяяс. Гӧгӧрвоана. Кодзув котыр. Ми чайтам, мый тайӧ телеграфнӧй линия. Кӧрттусьяс. Люба Королёва. Ми чайтам, мый тайӧ верстовые столбы для ямщиков. Верстовые столбы. 1886-ӧд вося вӧльгым тӧлысьӧ Югдін да Усть-Сысольск костын нюжӧдӧмаӧсь телеграф. Жюри кывкӧрталіс: вермысьяснас лоисны кодзув котыръяс, налӧн 5 балл. Меным зэв долыд, меным зэв долыд. Тайӧ ворсігас и олӧмын олам девизӧн «не мудри». То есть бӧрйыны медся логичнӧй, медся медводдза версиясӧ. И сійӧ лоас правильнӧйӧн. Но донъялысьяс содтісны: финалын ворсны позяс нӧшта «Сярганъяслы» да «Шондібандалы». Сідзкӧ, коймӧд паныдасьлігӧн финаласясны вит команда.